Woi, woi, woi. Oh, woi, gula pacingé kecang. Macening nagih nyagur. Kan mesti nyolek dikit. Eh, terus tak mati. Adi sengoyo-ngoyo penonton. Cén kalang né sebenarné, Pak. Oh, niki. Niki napi nika? Tumben jani nggih. Mangkin adap kiri dia. Nggih. Nggih. Aduh. Déwa Ratu Agung. Marasa suka lantas. Pamekasné déwék adané dini. Di jagat Mengwi ireng kadi sapamargan. Makelid Bendésa Gumiar. Prasida raris. Kanti mangkin mataki-taki mokoli dalda. Bilih sida ngawi kakertaning bumi, ngawi kakertaning jagat, kakertaning mawasta utama. Mangda prasida. Duwé dalem jagat kerta. Yén kanti asapuniki, wéh, pada panjak. Ida dané jagat, ida dané iki jagat kuwi kerta warasa. Ada celuluk mengener. Ora bagus-bagus persetelan. Artinya tukang suling udang kecak niki. Boleh, udang kecak. Hah? Dua. Benarnya kedua, salah, Pak Tawang lah dua. Tadi ngelah dua, mesti. Ini salah, sik. Ini sik di bawah gandong. Ah! Lu bisa-bisa raga. Saya pemimpin hari ini. Saya wakil. Saya menteri. Negara. Ini menteri, ini peluntur, ini kuda. Eh, aja deh, aja deh. Masalah ada apa nih? Pak Camat, lurus. Si ngoyong. Ciak! Ciak! Saksé kalian kuluk nih, Pak. Ke dalam dah. Dah lah, jauh. Siap saja. Ibu nih jadi ibu. Hah? Jaba. Nah, udah jaba ibu nih. Udah jaba. Ini mana ya? Oh, balik mah. Sirep tenaga. Nggih. Terus. Lu kuat kadang. Lu. Sira, sira dan. Hah? Komang. Oh. Agung. Komang, Komang ya. Hah? Komang Agung. Anak Agung Komang. Itu begitu masalah, eh? Eh, Pak Komang, swastiastu. Selag. Acara Pak Komang penonton baru kéné. Padahal sumi ramé, jok ada lakon sambrang. Pasti onyang penontonnya ngalih-ngalih bangké. Pada ini cara langsung si bangké lah sambrang. Nanti bangké alih-alih. Bagian muda-muda hilang pasti itu pun becina. Alih-alih cara langsung si bangké. Pak, ambil dulu alih bangké. Wah, kotak ya. Wah, Pak, dia undang, gubernur undang. DPR undang, Mas Sanjay undang, pilkada. Siap. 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 Cik. Dia mah tajuh lilit sama gambar lah pakai kéné. Ah, didan, didan, magaé, didan, lah, didan. Didan, magaé. Siap. Siap. Siap, bang, kuda semua. Nggih. Aduh, aduh, kecang, udang ke bencing. Udang putih, sana udang putih, sana udang putih. Oh, ngelén-ngelén. Wah! Ini betul deh. Ada di loh, dia mati, oh, ini. Wis. Ini kamu mati itu laku di jeroan. Mai bakti kadang ini bicara, Sang Hyang Bicara. Mau bakti, mai. Bu, apa song aja, Bu? Bu, apa song aja? Ija, ija, ija letak toilet ini. Hah? Toilet apa sih? Duka danyut. Unik-unik kita tadi. Eh, minggir, minggir. Yang rapi. Eh, Iwan Puragina paling bagus sedunia. Kaki jokaden. Ada wé iklan gitu. Eh, cepet. Tawang, kenyang. Ada. Lu offside, kurang ajar. Ada cara jualan gamelan barong bangkong gitu. Ini kapak dung. Ada. Oh, warna kan lagu masak. Ente ya, sekarang. Aduh. Artiné sekaa gongé tamatan di Taman Safari dan Bali Zoo. Kalau pura-pura ada kambing gitu. Ada. Ini Pak Celuluk dia muni. Aduh. Nah, Bang. Pak, lagu ini manisnya macam-macam. Ini apa ada sebenarnya nih, calonarang apa pementasan flora fauna? Nggih, Pak Direktur, lurus nggih. Nggih, beh, bagus, halus, Déwa Ratu. Nggih, swastiastu. Nggih, beda, beda segi, beda. Nggih, baik, baik. Nggih. Daging cetik gedé. Eh, cetik untuk saya, gitu. Kan sudah dari ten, nggih, ten, ampura. Nggih, baik. Asal makipang angin pasti munyi beburon, jadi kan. Yén liané dewek mamunyi beburon tuh. Kan tunas icang ini. Pang seken dadi beburon. Kan jati tunas icang. Kesuruh niki nah jati-jati tenget sidi. Mapaica sancané panjak. Panapi balé titiang panjak saking doh niki tunas ica. Pasti itu. Ayo, ini, ini. Ibu Kang Ijun ki cah. Nggih, nggih, nggih. Pun matangi malih. Ampun aja bedik, ben misi matangi. Nggih. Wah. Abarong nunas icang. Nggih. Ampura. Bapak kambing ampura. Titiang nunas, titiang bapak asu nunas ampura. Ring bapak kambing. Benjang wénten saudara tiang di Klungkung kaundang tiang bapak. Spesialis tukang ngunyang kambing. Kambing tiang di Klungkung sing ada bisa memunyi. Sejabane kamu guru kén bapak. Eh, Pak Kambing. Aduh. Ini apa lampahan celana kambing apa-apa? Nggih, suksma sareng sami sampun bertahan niki nggih. Kan nguber bangké niki terus pasti niki setia pada kewarganegaraan Republik Indonesia. Ah! Bo idup kos tahun 45. Bo idup. Hah? Ya kan? Dadi ngencah. Itu sing dadi ngencah. Ini ben doang sing dadi. Berarti jeroan paling mulai tuni. Dadi terus terang lagi dadi mencoba ngencah malu. Hah? Aduh, Déwa Ratu. Jalan! Oh, ini patut lah nih. Terus kan ada maksudnya. Ini menang Surya, kenapa rawak jak liu? Hah? Oke, ayo. Mana turun ayo? Bapak celuluk, engkén. Maju, maju, maju. Hah? Kalau Bapak maju, saya mundur. Kalau Bapak mesuang jurus, saya kabur. Hei. Ini jurus menghilang bebakat, sekat-sekat ini jurus menghilang bebakat. Pas ada musuh, mulai bilang. Hot, hot, hot. Ya, berhasil. Ini mau pang lah beli grup nih. Terus diantar dulu. Pokoknya suruh warung nasi goreng tuh, berhasil. Wih. Tiba pitung penalika Kacing emunyi. Aduh. Dija beli ngelebang beburon dulu saja. Hah? Dija ngelebang beburon dulu saja. Itu di penabuh. Ini kadang sing cocok nih, nggak penabuh, itu tulis kuliah gitu. Maju, maju, maju. Suara lan tuku. Kita pasti mau. Aduh. Belok kanan. Belok kanan. Wah, ramé nih. Wah, ramé suwung. Ramén suwung. Ramén suwung, ya, maksudnya. Nawang kijo, kijo lakono. Tembok bolong, saling ngadap. Adi kemu lakon ini. Semut-semut api no lakon ini. Bungut-bungut cia ini. Oh, iya, nah. Si bungut Cina menang ini, nah. Kemu lakono. Menang aja. Para pemuda mabale bangké. Hah? Ada bangké. Ujang bangké alena. Hah? Ujang bangké alena. Oh, masih ngerti. Asal bo ada calon arang si bangké ramé. Oh. Ah. Ada calon arang uber bangké. Ada penguber bangké. Oh. Aja ada pernah di bangké, nu masih uber, padahal bangké pulas. Oh, bukan. Nah. Uber nak pulas. Oh. Pak Dalang. Batu. Ya udah. Méwé nabyong. Hah? Apa matiang? Iya, ada kambing. Ada, ada kambing. Tuh kambing ngokoh kéto munyin. Kéto munyin kambing ngokoh. Oh, kéto munyin kambing ngokoh. Kambing ngokoh kéto munyiné. Iya. Tuh bembek kéto. Begitu. Kambing cang jumah nak berag. Kaliné ké kurené mati. Kuren né. Kuren kambingé. Kambing lah kuren. Oh, sekak kaliné ké kuren masih nggak apa. Dan kambing itu masakap kan kati lah kuren. Dugas masakap né beli sing ditu. Ya nak sing undang-undang ya kambing ya. Saudara, orang undang-undang. Luah. Saudara. Kalau melé anak kok ngomong. Wah, iya, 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 kambing ciulang tuh ya bunyinya. Ulian sing amah-amah, ulian kaliné ké kurené. Begitu? Sing ngidang munyi, nduk kambing. Nduk kambing ci. Ya kambing ngokoh kan munyiné. Mbak. Oh. Kambing cang berag. Oke. Eh, gitu. Eh, ini kan. Eh. Takon adi ci sing amah-amah kambing, apa tagih ci kambing, ci gitu. Itu ci kambing. Takon masih. Ci buron sayang, cang. Cang sayang, geng ci. Ci sing amah-amah. Apa tagih ci? Apa tagih ci? Kayak saut kambing. Oke. Eh. Cang bingung apa tagih kambing. Tuh uliannya berag, né ke dokter aja. Orang emang mau nepis mau ke dokter ibu mau gitu. Beli bingung masih né. Beli bingung masih né. Bingung ya, ya. Antara ci nagih, itu apa? Kambing apa ci? Apa? Nah, uliannya kaliné ké kuren kan gitu. Iya. Itu satu. Enak jadi kambing nyak ya céléng apa tinggal cang berapa magenep lah namanya. Oh, busanané flora fauna di sini ada. Nggak apa aja alas mula gitu. Alas, alas, alas angker. Ini alas angker nih, alas angker apa nih? Angker nih semén tumbuh gedang. Coba angker gumi ini. Semén tumbuh gedang. Iya. Itu bumi. Iya. Apa ada apa? Eh, lu. Enak, benar, enak. Ini bersupporter beli. Waduh, beli lah tuh. Pasukan tim tukang surya kan. Asal beli, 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 surya dong. Ya, suksma tim supporter, terutama pada Pak Klian. Cén Pak Klian. Pak Kambing. Tuh, ya cén kambing ya. Hah? Cén tawang ada satu di antara pemain lini belakang. Oh, udah cén itu. Cuman yén mara gas memunyi kambing kita wang sih. Engkén. Pas kipak main mara. Mara pas main saya mending ngene itu. Aduh, kambing getap ada. Ah, jadi kanjang, jadi cén ya. Kambing, kambing, apa tagih ci kambing? Itu kambing buah. Eh, dia pang TV, ada preman. Iya, weh, ngoyo. Jak TV lagi balik. Dia jak sing menghargai pagino leh. Ada ini. Sinetron ini ada, tengok ada santai. Iya, Pak, di rumah tidur, Pak. Jak ke pura lagi. Iya, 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 lah, aduh. Woi, udah, lihat seluruh dunia. Iki wénten. Oh, wah. Wénten. Wah. Iya, iya. Eh, dulu, dulu. Oh, yang lain kan takon malu. Pak, Pak. Ayo sirep. Cak pelih sing takon-takon dulu. Pak, ayo sirep. Oh, dulu, dulu. Kayaknya orang payu nah sirep kan gitu. Ini nawang tak ayo sing sirep. Jalan-jalan dulu, dulu. Iya, bangun, iya, bangun lah, Bang, eh. Pasti Paknya undang yang lihat, eh. Ajak dia. Beli banyak. Nih, mau beli tuni ladi nih. Salah lelek di punya gedang. Ampun, Pak, eh. Oke, pun ngajang. Ampun. Artinya Bayu segar, no. Semang-semangnya nyak bangun. Bangun. Wah, keren. Petang-petang nih bangun. Petang kayaknya pulas, petang nih bangun. Semang ada lah petang bangun. Iya. Bertobat aku bapak nih. Pak, petang bangun. Bangun. Oh iya, ngidang, ah, sekarang aku. Aja nih ngidang apa bangun? Oh, bahasa isyarat apa bangun? Sing, artiné limané bangun kéné semut kan teteh. Oh, oh, teteh kén, kén. Artiné asam uratné bangun. Artiné nu ya nu ya bangun. Apa makedat nang bangunné? Normal. Artiné bangun tuh lihat ada nak ngugul, ngudir, ngudir apa sing? Tergantung. Oh, menggantung. Oh, barang apa menggantung? Kenapa barang menggantung? Cara buah gedang menggantung. Nggih, nggih, suksma, Pak, nggih. Nggih. Suksma, Pak Gantung. Aduh, mih. Nah, kalau itu penasaran gitu, Pak Kambing kan, Pak Kambing. Lah, iya, orang tadi entos sih Pak Kambing, dong. Eh, yén orang kambing jenengné cara gorila. Anu keras. Wah, kamu ya, kamu kambing. Ayo, kan, Pak, kamu pada Pak Gong. Nah, oh gitu. Ulian dia sing ngamuk, ulian dia ngamuk tuh banyak megamet. Pokoknya mau Bén keles bangun, tuh bangun, Pak. Terus yang bibirnya ngomong. Aduh. Nggih, swastiastu. Niki, Bu, napi niki? Bu, tiga, Bu, Emok, tiga nih, Bang. Mau pamit. Ke dalam puri mau pamit, nggih? Kan? Nggih, tenang dulu, nggih. Iya. Itu. Unik, unik. Oh. Sing sangkaning bakti saja. Sangkaning bakti, Bang. Jam kuda subuh nih? Nih subuh jam kuda? Jam kuda? Hah? Jam kuda? Oh, jam 1 apa jam 2 sekan nih? Hah? Jam 1, 2, ini jam 12, katanya. Oh, jam. Lah, jam 1, jam 2, jam 12. Jam 3 nya masih. Oh, tadi lo. Satu dua nih telu. Satu kurang dua, min. Min, min satu. Oh, nah, tuh. Nah. Oh, kambing mau bangun. Tiga ada kambing. Kali gampang kambing. Nah, kita mau bisa-bisa lah, gue begini, nah. Ini yang mula kambing. Kambing tuh harus apa adanya, meningkatkan kreativitas diri. Ayo, ayo. Anto isen namanya, Bo. Aduh, ini. Nah, nah. Dah mulih, nah. Timpal nu ngredak dah mulih, nah. Coba. Biasa, curiga cang ada cewek mulih dua, ya mulih milu. Woi, lihat seluruh Bali. Apa rasa mulih tuh? Pada milu lah gendongan gaduh. Woi, tawang nyen tuh. Hah? Nyen tuh. Nyen ada. Sama takon nyen tuh. Makanya nih gitu. Nih bapak ini. Oh, Pak nih. Oh, iya. Ah, Pak nih. Sing. Awadan ke kau ke dia nu mulih gitu. Oh, nah tuh, yo. Wih. Jelakun. Nyen. Intip. Nyen. Hah? Nyen. Intip. Intip. Ane mana? Sing intip, sing intip. Oh, karena nak intip ada. Sing intip bisa gancang itu. Mau melihat dari yang apa, kelihatan bedik-bedik tuh. Oh, yang not bedik-bedik. Not bedik-bedik tuh ngintip lah. Jelakun. Hah? Nah, tuh. Tuh. Ini cara Anda. Oke, oke. Bang Dot membuktikan kambing. Beli apa temu, nah. Ah, nah. Siapa naik? Nah, nah, nah. Ayo, pada kambing-kambing bersuara. Wah! Kok tadi cicing kambing jadi? Berarti pengliakan tumpang kuda ya, gelah. Tuh, padahal pengliakan tumpang salu. Pengliakan tumpang salu. Apa satuan ini? Bén kambing, bén liak, jadi bingung, cang. Cang. Lén bos semang bumi, lén bos semang. Semang saja, ini mau panitia sing konsisten. Iya, lho. Awak aji konsisten. Iya. Pak Jero Pragina ngayah tanggal 28. 28 lah benar. Tadi tanggal 29 baru ke sini. Pengen pelih, pelih, pelih. Artinya 2 hari beliau udah ngayah. 2 hari. 2 hari, 29, 28, cing. 28. Nah, tuh, Pak. 29 pesu. Mih. Nggih, rahayu sareng. Oh. Mekas lantas matur raya sing to angeluwung. To angeluwung pang dina pekedek pekenung. Utangné apa? Apa? Ora titi ngiring lantas Ida Betara cucuran pang prasida tentu. Napak. Napak perlu apa maka suksmané tuak. Apa adan ngawen ketaning bumi. Nah, lupat sananing malu pang prasida lantas. Apa adané Ida dané, wewidangan krama dini pamekasé pang prasida mangun rahayu. Yén suba lantas iraga bakti, mula sangkané manah. Ini kapan Ida Betara sing suéca kén para panjak? Sing suka raga satia, bakti. Nah, sih. Nah, ini sida lantasan kerta jagat. Ah, ini jani lantasan ya. Aduh, ini di jagat. Ada né beli lawan cang di jagat Mengwi, ngiring kadi mamargani dia dané Mekal Lingsir. Oh. Apa itu? Apa adané maan tugas lantas jani? Maan tugas. Oh. Memang apa adané nyelahkan wewidangan. Ida ya bakal linggih Ida, apa adané macecingak nyelah lah panjak. Apa panjak-panjaké bapan Ida. Pinaka apa né sangonang. Pinaka orang kabéh. Kéngkén para panjak, kéngkén keadaan masyarakat di betén bangsawan. Nah, itu pemimpin né duwé tawang. Apa né kang ada pada Sang Bawa Ratina udah gitu. Apa pemimpinné pinaka contoh ya luung pemimpinné luung masih banyak kalau ya boleh dadi pemimpin. Lik masih kan banyak apa dan pada laksana. Pemimpin udah di atas meja dan di tawang di apa dan gitu. Masyarakat kéngkén apa mau makan apa sih gitu. Nah, tuh. Nah, makan sendiri gitu. Kéngkén mirip pidabdab di kamkan. Oh, dané Mekal Lingsir. Né jani beli kelawan cang patut tunas gitu. Ida sandang tangkil pang. Edun. Nah, tangkil, tangkil, tangkil tadi tuh. Ini obat hijau jadi. Ah, obat hijau nih. Obat menik. Ah, obat menik. Inggih Ratu. Yes. Pang dingeh nak joh saja mapayas di luar. Ratu. Woi. Ari Wijil.